ta warda un poco laat pa sa pa regla tur e papelnan aki, pero normalmente y awo tambe con largo e ta bay dura pa esaki wordo geregeld? En principio e documentonan aki na momento cu bo yega na oficina e ta wordo atendi mesora, nos ta controla di biaha y e ta haya su stempel na mesun momento. Pa evita tardansa den e of acumulacion di hopi hende nos ta pidi pa por fabor bin al menos cuatro dia prome cu bo buelo y asina tur cos por cana mas fácil pasobra tin ora bo ta yega tòg bo falta un documento, dus e ora bo tin tempo pa bo acumula esaki y presenta e documento completo. Kiko ta e rekisitonan eigenlijk? Dus por ehempel, ami ta mayor, mi ta print out e documento, kiko tin eigenlijk riba e documento? Ok, prome ku tur kos mi mester mi kier spesifiká ku e documento aki ta úniko, e ta úniko, e ta nesesario únikamente na momento ku bo ta bai biaha ku un persona ku no tin tutela di e mucha òf bo no tin 100% tutela di e mucha. Dus si mama ku tata ta biahando ku e mucha no ta nesesario No ta nesesario. e proseso. Na momento ku mama so ta bai biaha, tata so ta bai biaha òf wela familiar ta bai biaha ku e mucha, e ora ta nesesario hasi dokumento aki pa bo por prueba ku bo tin outorisashon di e persona ku tin e tutela pa bo por biaha kuné. E formularionan ku bo mester bin kuné en prinsipio ta e. Paspo, kopia di pasport di mucha, kopia di pasport ku di persona ku ta dunando òf personanan ku ta dunando outorisashon, kopia di pasport di e persona ku ta biahando ku e mucha. Pasobra por ta wela ta biahando ku e mucha, mama, tata ta dunando outorisashon. Den e kaso aki mama, tata ta firma, presentá kopia di pasport, presentá kopia di e pasashi ida i buelta, hopi importante, pa nos wak e nòmber di mucha riba dje. Enton esei ta sufisiente. Pero nos tin kaso ku por ta mama so ta úniko voogd. Anto e mucha ta biahando ku un familiar, por ehèmpel un tanta. Aki ora e mama mester presenta adishonal un dokumento ku ta bewijs ku e tin 100% voogd. Esaki por ta un dokumento ku tin un beslissing di Korte di Hustisia, dus un dokumento di Hof van Justitie, òf e mester ta un dokumento di tin kaso ku nan tene di Voogdijraad. Dus tin kaso ku bo no tin un beslissing di korte, pero si bo tin un dokumento di Voogdijraad ku ta identifiká ken ta e persona ku tin e tutela. Awo Mi sa di hopi hende ku no sa ki tipo di voogd nan tin, si nan ta 50%, 100%, unda nan por bai pa haya informashon aki? Korekto, hopi importante bo ta remarká esaki pasobra bèrdat ta no nesesariamente pasobra e mucha ta karga fam di e tata, kier men ku e tata tin su voogd mes. Entonces ainda es por ta posibel ku e mama ta 100% voogd. Si e mucha a wòrdu rekonosí promé ku 1 di sèptèmber 2021, por ehèmpel, den un kaso ku e mucha nase for di un pareha ku no ta kasá, e tata rekonosé promé ku 1 di sèptèmber 2021, ainda e tata no tin su voogd. Esei no ke men ku outomátikamente el a rekonosé el a e voogd. No, ainda e mama ta 100% voogd. Dus p'esaki ora bo tin ku kanda bo kaminda pa bai uno korte di hustisia pa bo por solisitá pa e voogd. Hunto ora bo keda kla ku Korte di Hustisia bo ta kanda bo proseso bai Voogdijraad, unda Voogdijraad ta bai prosesá esaki pa bo i unda bo ta bai haña bo dokumento final ku ta bisa ku bo tin e voogd. Ok. Anto esaki mester wòrdu, komo ta bisa, geregeld tambe kada biaha ku nan biaha den e situashon asina? Dus òf e ta manera e mesun papelnan ei, e mesun dokumentonan aki ta bijvoorbeeld nos ta bai Kòrsou bin bèk, anto e siman despues nos ta bai yendo Merka. Pero nos mester regel papel di nobo e ora pa bai. E formulario aki ta pa kada menor, uno, i e ta pa kada momento ku bo ta bai biaha. Oh, ok. Dus si bo ta biahando ku dos mucha, kada mucha mester tin su formulario ku tur su rekisitonan. Ok. I e ta únikamente pa e periodo ku ta spesifiká riba e formulario aki. Dus riba e formulario aki ta bin e informe di e minderjarig, di e menor, ta bin ken ta biaha ku nele. Unda ta biaha ku nele pa kuantu tempu, ki dia pa ki dia ta biaha ku nele i tambe ta bin e informashon ku mester wòrdu na ken nan ta dunando outorisashon, dus sea ta mama i tata òf ta mama so. Dus esei ta e informashonnan ku ta bin riba e dokumento. I si, korekto, dus ta kada biaha si bo ta bai Kòrsou awe, otro siman bo ta bai Boneiru, bo tin ku bolbe hasi e proseso. Oké. I si den kaso bijvoorbeeld ya kosnan improvisto por pasa i ta haya bo ku bo tin ku biaha Emergensia. emergensia last minute. Tin un situacion, tin un un opcion den e casonan aki tambe? Pa loke ta e proceso aki, dus semper y cuando e por worde atendi den un forma, dus si esaki ban pone e e caso sosode djabièrnè atardi, e proceso, oficina ta cera, bo no por, con ta bisa, yega oficina mas. Bo ta pasa na imigrashon na aeropuerto e ora ku bo dokumentonan i akinan e ora nan lo kana e kaminda logikamente. Pasobra esei ta pa kasonan di emergensia manera bo ta bisa. No ta por ta posibel. Pero rekomendashon ta bin kuater dia promé ku bo buelo si ku bo dokumentonan pasobra wak e e aeropuerto ta basta drùk. Bo no ke pega, bo ke pa bo proseso di biahe bai hopi mas lihé posibel. Bo ke Vooral si pasa bo ta dor biahando ku mucha. Vooral bo ta biaha ku mucha. Bo ke pasa paden mas lihé ku ta posibel. Bo ke ta kómodo ku e mucha. Dus hasi esaki na tempo, no laga ultimo momento pa bo bai hasi esaki. Claro. Pasobra tene na cuenta, Voogdijraad su formulario tin un efectividad, tin un periodo cu ta vence, dus bo tin cu acu tene na cuenta cu esey. Dus check Voogdijraad den bo caso si e ta vigencia, e vigente ainda, pa bo actualis'e na tempo, pasobra tur e departamentonan aki tin un periodo pa proces'e pa bo no cay laat. Pa procesa e documento aki tambe cerca bosnan na inmigracion tin un costo cu nele? No, esaki no tin ningun kosto. Esaki ta totalmente gratis. Dus bo ta pasa serka nos ku bo dokumentonan, bin ku bo kopianan i e ta wòrdu kontrolá i gestèmpel pa bo. I si e persona kier haña sa mas informashon, anto ègt make sure, hey, esaki ta tur e dokumentonan i papelnan ku mi mester bin kuné ora nos pasa na ofisina di imigrashon. Unda nan por haña e informashon aki? Korekto. Pa kuminsá por medio di nos plataforma di Facebook ku ta Imigrashon Aruba. Tin e informashonnan available tambe via di gobierno punt aw. Bo por baha e documento aki riba tambe tin algun informashon. Sin embargo nos liñanan ta habri pa pregunta y informashon cual ta sinku bintitres shete kuatro sero kuatro. Esaki ta nos liña di telefon pa atende ku tur pregunta ku por tin y tambe por medio di un email ku ta info at dga punt aw. Ok, tremendo. Si bo tin algun otro palabranan pa recorda e oyentenan. Correcto, tene na cuenta cu por ehempel si bo ta un mama tata cu of sorry e menor por ta tin un mama of tata cu no ta presente mas den su bida pa motibo cu e persona lamentablemente a fayece, tene na cuenta cu e ora otro persona mester bin cu un overlijdingsakte pa por identifica su mes pakico firma di otro persona no t'ey. Mi kier a bisa esaki pa cierto personanan ta sinti cu por ta e proceso ta un tiki incomodo pero. Hopi importante nos tin ku proteha nos menornan den kuadro di mensenhandel, mensensmokkel, nos tin ku make sure ku nos muchanan ta protegí i ku nan tin outorisashon pa biaha ku e persona ku ta biahando kuné. Ya. Kinan tambe nos tin un oyente ku ta den e parti òf ku ta ta òf ku ta maneha e parti legal tambe akinan na Aruba. Anto e ta bisa ku e e voogdij ta e is gezag dat wordt uitgeoefend Door een ander dan hun ouders. Dus e ku lo ta bon pa por usa e terminologia tambe korekto ku un ouder nunka tin e voogdij eigenlijk. Sí, nos ta papia den loke nos ta dunando e informashon awor kita e riba liña general atrobe kinan ta derivá hopi tipo di kasonan. P'esei mi ta mi kier bisa kada persona akudí na un voogdijraad. Acudi na un corte di husticia, check riba bo caso specifico. Mi ta kere, lamentablemente nos no ta bay tin e e minuutnan available pa nos por bay specifica cada caso. Pero si ta corecto. P'esey mi a bisa, bo tin cu presenta e ken tin tutela di mucha. Dus ta importante cu e persona cu tin tutela di mucha mester firma duna autorisacion. Dus si e por ta mayor tin tutela, e por ta un instancia manera voogdijraad, sorry, manera Casa Cuna of un Imeldahof, Por ta e persona, e instituto ku tin e voogdij. Dus importante ta ku sea instituto òf persona ku tin tutela ta e persona ku ta duna outorisashon pa e mucha. E ta esun ku ta bai firma pa e mucha biaha si òf no. Korekto. Danki pa kompañá nos un rato awe mainta pa kompartí informashon importante aki tambe. I sigur mi kier laga e microfoon ku bo por e. Invitá nos oyentenan pa follow boso rednan social pa por haya informacion corectonan aki tambe. Ya, na prome lugar den nomber di nos director señor Andrew Holmes ke gradeci boso tambe pa e oportunidad aki pa nos por yega na pueblo di Aruba cu informacion importante aki pasobra ainda tin hende ta yega aeropuerto sin e saber cu nan mester haci e proceso aki. Dus nos ta invita tur e pueblo di Aruba cu ta biahando cu menor tene na cuenta di esa e proceso aki. Acudi na tempo cerca nos oficina, comunica cu nos via sinku bintitres shete kuater sero kuater of manda nos un email via info at dgaaruba pa bo por haya bo informacionnan corecto kico ta necesario, kico ta cay den bo caso pa asina bo por colecta tur bo documentonan necesario, haci e proceso aki na tempo y asina bo tin un pasada placentero na aeropuerto sin bo tin cu pega. Corecto. Sigur cu si. Hopi hopi danki y exito. Danki. Feliz dia. Feliz dia, danki. Esai tambe tabata Inmigracion Aruba. Riba e topico biahenan di menor, dus ta importante pa bo check tur bo papelnan y pone tur esakinan na ordo manera cu nan a cabi bisa nos cu bo no por haya ningun problema tambe na momento di biaha cu un menor di edad. Yes. Calling 'cause I miss you. Hold on, wait a minute, baby, listen. I don't wanna wait, no way. Girl, don't blame me if things change. Things are getting crazy. Show me if you're ready, ready, ready. I don't wanna FaceTime, I just want your waistline off for me. And I don't wanna be too proud. Pull up and come see me now. I don't wanna be second on the team. I'm winning when you around. And I don't wanna waste no time. We should be side by side. And I don't wanna be second on the team. So girl, tell me now. What I gotta say, what I gotta do to show. Do we gotta move or take things slow? 'Cause I want you to work the middle, grind a little, tell me who it's for. Maybe just touch a little, drink a little. We should just get